Allah'u Ekber الحمد لله الملك القادر الحليم الساتر الذي ليس لابتدائه اول ولا لانتهائه اخر واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهاده تنجي قائلها من هول المقابر واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي اتخذه الله من افصح القبائل واحسن العناصر اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك النبي الامي سيدنا محمد صلاه وسلاما دائمين متلازمين الى اليوم الاخر اما بعد فيا ايها الحاضرون رحمكم الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله أُوصِيكم ونفسِي بتقوى الله أُوصِيكم ونفسِي بتقوى الله واعلموا أن هذا اليوم موعد الخروج الأمة من شهر كريم إلى يوم عيد سعيد وهذا يوم تجل البواطن بتقوى الله وتخلي الظواهر من عمل ما لا يفيد وهذا يوم تجلى الحنان المنان بمزيد الإحسان على من كان ذا فعل حميد فطهروا إخواني قلوبكم من الكبر والرياء والأدناس ومن الحقد والحسد والنميمة والعداوة وإلا ينفعكم التزين باللباس. واشكروا الله على ما يسر لكم من صيام رمضان، وأعطاكم من نعمة الإسلام والإيمان. معاشر المسلمين رحمكم الله. ابتداء كهلاياك bagi الله. di pagi hari yang cerah ini. Untuk kita haturkan kehadiratnya puja dan puji syukur. Apakah layak bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Mendapatkan ketulusan kita. Dari sebuah rasa syukur yang bergetar dari dalam hati kita menggema pada lisan kita dan tampak pada perbuatan kita serta kesadaran di dalam hati dan kesadaran itu bukan kesadaran apapun yang muncul dari hawa nafsu dan ia adalah kesadaran yang muncul dari keimanan keyakinan bahwasanya segala nikmat yang saat ini ada pada kita tidak datang kecuali dari Allah anda melihat saudara-saudara kita yang jauh di sana. Mereka yang teruji, mereka yang tidak dapat bergerak bebas. Batin mereka menjerit, kerinduan mereka memuncak. Air mata mereka berderai. Dan Anda tidak tahu orang-orang yang susah, keadaan mereka lebih payah. Keadaan mereka lebih memprihatinkan. Anda dan saya di sini duduk masih dapat merasakan ketentraman ketenangan tidakkah layak bagi Allah rasa syukur dari kita Saudara-saudaraku kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan iman dan Islam ketahuilah bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan kelebihan ini kepada kita karena kelebihan-kelebihan kita. Anda dan saya tidak memiliki kelebihan. Kelebihan apa? Berteriaklah kalian dan saya sekerasnya kepada diri sendiri. Punya kelebihan apa saya di hadapan Allah sehingga saya berada dalam ketentraman, ketenangan, kenikmatan? Anda berkaca, saya berkaca. Pandang wajah kita dengan jelas, tanyakan sampai saat ini saya sehat. Sampai saat ini saya dapat berdiri. Sampai saat ini butiran demi butiran nasi melewati kerongkongan saya, menghilangkan rasa lapar dan haus. Punya kelebihan apa saya dibanding orang-orang yang tidak beruntung sana? yang hanya mencari sesuap makan ia tidak berhasil karena situasi yang anda dan saya sudah ketahui sehingga ada dan banyak di antara mereka dan yang tidak terliput oleh media mati terkapar karena kelaparan menangis menjerit mencari siapa orang yang bisa membantunya anda tahu tanyakan sejauh mana kesadaran saya Dan kelebihan apa yang saya miliki? Yang ada pada diri kita ini rasa takut yang menguasai jiwa kita. Waswas -was sehingga menjadikan di antara kita ini mencurigai saudara kita. Dan segala keburukan-keburukan yang lain yang kita simpan rapi di dalam hati. Yang kita tampakkan hanyalah yang baik-baik saja. Allah maha tahu. Tanyakan kelebihan apa? Wahai orang-orang yang telah kelelahan dengan urusan dunianya, jangan kalian tidur di pagi hari ini di rumah Allah. Kalian tidak berkumpul di rumah Allah ini untuk tidur. Kalian tidak berkumpul di rumah Allah di pagi hari yang berkah ini untuk ghafil lalai. Tapi untuk bermuhasabah sampai detik ini dalam suasana yang bahagia. Anda dan saya dalam ketenangan, kenyamanan, ketenteraman. Tanyakan kelebihan apa? Anda yakin? Saya yakin. Saya tak yakin. Tapi saya berharap amal saya dan tentunya panjenengan juga diterima oleh Allah. Tapi kita tak punya keyakinan, kepastian. Sayyidina Ali bin Abi Talib pada hari Eid. Ya layta syi'ri ad Kata Sayyidina Ali. Siapakah? Siapakah? Siapakah orang-orang yang makbul? Siapa orang-orang yang makbul? Siapa orang-orang yang diterima? Saya tidak tahu saya diterima apa anda amalan saya. Siapa di antara kalian yang diterima amalnya? Saya akan salami, saya akan ucapkan selamat, selamat, selamat untuk anda. Menangis Sayyidina Ali bin Abi Talib. Saya akan ucapkan selamat untuk anda puasa Anda, salat tarawih Anda, Sadaqah Anda dan segala perbuatan baik yang Anda kerjakan. Jangan yang besar, yang berat, yang kecil saja. Seandainya saya tahu ada yang diterima, saya akan salami Anda, saya akan peluk Anda, saya akan ucapkan selamat untuk Anda. Karena amalan Anda yang seperti butiran debu itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa di antara, kila, di antara kalian ini? Di antara kita yang mahrum, yang ditolak. Saya akan bersama dengan anda untuk bertakziah. Menghibur kesedihan. Karena tidak diterimanya oleh amal. Tidak diterimanya oleh Allah amal. Karena syarat amal itu diterima. Amal itu dikerjakan dengan hati yang penuh ketakwaan kepada Allah. Hati yang takwa itu seperti apa? Hati yang takwa itu ketika ia melakukan suatu amal dari amal-amal soleh dia takut dan di samping rasa takut ada dalam hatinya ia juga berharap kita bisa simpulkan antara rasa harap dan cemas bahagia dan sedih khawatir itu hatinya orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Perasaan harap dan cemas ini Ini adalah kendali yang hanya dimiliki oleh orang-orang yang beriman kepada Allah dan bertakwa Bukan orang-orang yang los Suatu saat para salaf kita melihat ada orang-orang yang tertawa terbahak-bahak di hari Eid Tertawa terbahak-bahak Ia takjub, ia bertanya Mereka tertawa terbahak-bahak Saya heran Jangan-jangan mereka telah meyakini dan mengetahui dengan pasti amalan mereka diterima oleh Allah. Kalau mereka meyakini amalan mereka diterima oleh Allah, tertawa terbahak-bahak itu bukan bentuk rasa syukur yang tepat dan benar. Dan apabila justru mereka tidak dapat mengetahui amalan mereka diterima, alias ditolak, lebih lagi tidak pantas tertawa terbahak-bahak. Harusnya mereka menangis beristighfar. Kendali rasa harap dan takut membuat seorang hamba yang beriman tetap tawaduk tetap rendah hati. Ini esensi daripada takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berbeda dengan orang-orang yang kehilangan rasa harap dan cemas dalam hatinya sebagai kendali ketakwaan dan merupakan kendali daripada iman yang ada dalam hati setiap orang yang beriman. Los lepas. Hari ini adalah hari saya bebas. Hari ini adalah hari hawa nafsu saya. Hari ini adalah hari di mana apapun saya ingin lakukan saya akan lakukan. Dan dari sini kita tampak, kita lihat siapa yang benar-benar bersyukur kepada Allah. Dan siapa orang-orang yang mahrum tertolak Bukan tidak boleh seseorang bersenang dan bersukaria di hari id Hari id adalah hari untuk bersukaria Tapi rasa senang dan sukarianya orang-orang yang beriman itu Muncul dari keyakinan dan keimanannya kepada Allah Tak lepas dari jalur ini Bersyukur kepada Allah Dia akan mencari kedua orang tuanya Dia akan cium itu kaki orang tuanya bukan menyembah merendahkan diri di hadapan kedua orang tuanya wa khfit lahum janaha kaminadzul perintah dari Allah rendahkan dirimu di hadapan kedua orang tuamu maka anda melihat anak-anak yang soleh mereka membungkukkan badannya ketika mencium tangan ayahnya mereka tidak menarik tangan ayahnya kemudian mencium dalam posisi tegak berdiri mereka bungkukkan badannya bahkan di antara mereka ada yang mencium kaki kedua orang tuanya menangis dan mereka lakukan bukan hanya setahun sekali di hari Id kan Bahkan mereka lakukan hal ini sebagai bentuk pengamalan terhadap satu ayat yang agung ini di setiap Jumat karena hari Jumat adalah hari rayanya orang-orang yang beriman dan kaum muslimin Anda akan melihat orang-orang yang bersyukur itu mereka akan berusaha menjalin hubungan dengan orang-orang yang telah memutuskan hubungan dengannya. Anda akan melihat orang-orang yang bersyukur itu. Dia adalah orang yang memiliki hati yang lembut. Dia tidak mudah untuk menolak permintaan orang yang meminta. Bahkan walaupun ia tidak memiliki apa-apa yang diberi. Dia akan memberikan sikapnya yang terbaik. Senyumnya yang indah. Penolakannya yang baik. Anda akan melihat orang-orang yang bersyukur itu. Dan di hari ini dengan jelas dan terang benerang. dengan rasa kasih sayangnya yang besar dan luas. Bukan hanya untuk dirinya dan orang-orang yang ia kenal. Luas jauh jangkauannya bahkan kepada orang-orang yang tidak ia kenal. Ia akan sampaikan rasa kasih sayang itu ke dalam hatinya. Seorang sahabat berkata kepada Nabi, bertanya kepada Nabi tentang keutamaan berkasih sayang antar sesama di antara mereka. Nabi menyebutkan tentang keutamanya sangat agung dan mulia. Begitu juga orang yang memutuskan rasa kasih sayangnya. Sehingga Nabi sehingga sahabat bertanya, apakah rasa kasih sayang itu hanya untuk kita dan istri anak kita wahai Rasul? Kata Nabi, itu adalah hal yang wajar lumrah. Kalau ada orang yang tidak menyayangi istrinya, tidak menyayangi anaknya alias kasar, bersikap sewenang-wenang, maka dia adalah lelaki yang celaka. Lelaki yang hina. akan tetapi rasa kasih sayang yang saya maksud ini adalah rasa kasih sayang yang menyentuh menjangkau seluruh kaum muslimin. Seluruh kaum muslimin merasakan kasih sayangnya secara langsung ataupun tidak. Saudara-saudaraku kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka inti daripada apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah bagaimana kita bisa menyuburkan rasa kasih sayang. Bagaimana kita bisa menebarkan rasa kasih sayang, menebarkan keamanan. Kita sekarang diuji, Anda dan saya diuji. Anda bisa tenang dengan diri Anda sendiri, tapi Anda tidak bisa tenang dengan orang yang ada di samping Anda. Bukankah saat ini kita diuji seperti itu? Anda mungkin mengatakan saya sehat. Sehingga ketika ada orang ingin menjulurkan tangannya kepada Anda, es atau ada orang yang duduk di samping anda Bagaimana sikap anda Saya melihat Dengan mata kepala saya seorang yang marah-marah Karena ada orang yang mengambil sof Dan tidak mengikuti jarak Dia menjurit Menghardi orang tersebut Agar menyingkir ke atas Ini penyakit anda dan saya saat ini Adalah penyakit yang masuk di dalamnya Waswas -was syaitan Saya tidak ragu mengatakan ini dan di pagi hari yang berkah ini saya sampaikan kepada anda Agar anda tetap menjaga kendali tawakal kepada Allah Di samping ikhtiar Di samping ikhtiar Tawakal itu harus ada Anda harus Dan anda dapat lihat Masjid Agung Baitur Rahman Alhamdulillah Ketika banyak masjid ditutup Bahkan ada yang seperti gudang ada yang memperhatikan berdebu. Ini bukan omong kosong ini. Masjid Agung Baitur Rahman bertahan. Bertahan bukan sok. Bukan. Kita tidak sok. Kita bukan mengatakan kita paling berani. Tidak ada gunanya membusungkan dada mengatakan kita. Tapi kita melakukan suatu perbuatan. Karena dasar kesadaran iman kepada Allah. Dan kita bersyukur Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita kemudahan untuk itu. Bahkan bukan hanya untuk Masjid Agung Baitul Rahman, seluruh Banyuwangi. Anda lihat kondisi Banyuwangi. Dalam riwayat cukup banyak disebutkan. Apabila Allah ingin menurunkan bala bencana dan azab kepada suatu kaum, Allah akan melihat masjid. Bukan melihat rumah-rumah kalian. Apa yang ada di rumah kita? Rumah sampean dan saya ini apa yang ada? Oh, rumah saya steril, Steril dari apa? Rumah saya bersih. Oh pasti langit akan memandang rumah saya bagaikan bintang. Ya, yang dilihat oleh manusia. Saya tidak mengajarkan seorang untuk pesimis atau menghardik dirinya sendiri, tapi ini muhasabah. Masih mulia mana masjid dengan rumah-rumah saya dan Anda? Rumah yang di dalamnya ada tontonan yang kita tidak tahu dan bahkan saya anda tidak mungkin mengendalikan anak-anak anda apa yang dilihat apabila Allah ingin menurunkan balak, musibah, bencana Allah akan melihat masjid dan melihat mereka yang memakmurkan masjid ini pelajaran keimanan loh. anda dan saya tidak menerima ini luput dan jangan celah siapa-siapa. Fala -siapa. telumanna illa nafsak. Celah diri sendiri nanti di hadapan Allah. Dan apabila aku melihat hamba-hambaku dengan rendah hati, penuh harap keyakinan memenuhi rumahku, aku cegah itu balak. Dan andai kata pun diturunkan mereka yang akan diselamatkan oleh Allah. 2004, bukankah anda dan saya menjadi saksi? Bagaimana Aceh? Tsunami yang demikian besar. Anda lihat masjid-masjid yang tetap kokoh. Di pinggir dan di bibir-bibir pantai. Anda tahu berapa kecepatan tu ombak menghantam? Ya Yohanes, fakta biru hey manusia berfikirlah, berfikir dengan hati, berfikir dengan iman. Fakta biru ya ulil absar, keimanan itu terhubung antara antara hati dan dalam setiap hati hamba itu kepada Allah terhubung. Keajaiban daripada keimanan itu akan tampak seiring besarnya getaran keimanan di dalam hati seorang hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hidup bukan hanya dengan jasad kasar. Saya dan anda bisa hidup karena ada suatu hal yang halus dari saking halusnya anda dan saya. Bahkan teknologi yang paling canggih pun tidak mampu melihatnya. Tapi itu suatu yang fakta yang tidak tidak bisa dibantah. Ruh, sisi ruh inilah yang seharusnya mengarahkan kita untuk terhubung dengan Allah. Tapi kenapa manusia memutuskan hubungannya dengan Allah? Ya ayuhan nas, ma'gharak bi rabbikal Karim. kareem. Ya ayuhan nas, ma'gharra kabi Rabbikal karim. Hey manusia, apa yang membuat kalian memutuskan hubungan dengan Allah? Apa yang membuat kalian lalai dan tertipu dari Allah? Kalian semangat menjaga diri, menggunakan masker. Kalian semangat mencuci tangan setiap hari. Tapi kalian tidak bersemangat untuk membersihkan hati. Allah melihat hati kalian fa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum hati kalian kalian biarkan ruh kalian gelap kalian biarkan ruh kalian kotor berdebu sehingga Allah tidak sudi melihat kalian dan kalian tidak faham ini pesan yang sangat kuat dari Al-Quran. Ya ayuhan nas ma gharraka bi rabbikal karim. Yang telah menciptakan kalian Membaguskan bentuk ciptaan itu pada tubuh kalian Yang memberikan jalan mudah bagi kalian Yang bisa melewatkan kepada kalian Segala perkara yang sulit Sehingga kalian bisa tertawa bahagia Sementara di jauh sana Orang-orang mengalami kesulitan Saudara-saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Kembali lagi ke pertama Punya kelebihan apa kita? Tanyakan, berkacalah Saya ini punya kelebihan apa? Apakah karena saya tampan? Apakah karena saya gagah? Apakah karena saya banyak harta? Apakah karena saya ahli ibadah? Apakah karena saya ahli puasa? Tanyakan. Kira-kira pantas. Dikatakan dalam riwayat seorang salihin. Seorang yang berpenampilan gagah. Selalu tersenyum dan dia bangga dengan keberhasilannya. Dia bangga bahkan dengan ibadahnya. Satu saat meninggal, kuburan menghimpit menghimpit dirinya. Dia tidak faham kesalahan apa. Maka dijelaskanlah di sana hanya satu kesalahannya. Maaf, apabila ia buang air kecil, ia tidak menyempurnakan istinja. Masuk dalam perhitungan Allah. Buang air kecil tidak menyempurnakan istinja. Dihimpit di alam kubur. Mau sombong, apa yang disombongkan? Ada orang yang berkeliling, dia melakukan amalan-amalan tertentu. Memberi dan lain sebagainya. Di hadapan Allah dikatakan oleh Nabi SAW. Allah berkata kepadanya. Bukankah kau melakukan itu mengharapkan pujian manusia? Dan kau sudah dapatkan pujian itu. Maka hari ini tidak ada ganjaran untukmu. Kata Allah. Silakan minta saat ini kepada orang yang dulu kau minta pujian dan pandangan. Serta omongan baik darinya. Apa yang mau disombongkan? Kata Syekh Abu Bakar bin Salim, "Hei manusia, hei manusia, kalian mau sombong apa? Kalian merasa punya kelebihan apa? Toh dulu kalian asalnya dari setetes air yang hina, yang memancar yang besarnya seperjuta titik. Apa yang mau disombongkan? Akhirnya kalian juga jadi jasad yang terkapar, kaku tak bisa bergerak." Harus dimasukkan ke dalam tanah. Orang yang paling mencintai kalian akan bergegas memasukkan kalian ke dalam tanah. tidak mau berlama-lama. Bahkan dia akan menginjak tanah-tanah itu supaya seret, rapat. Seakan-akan jangan keluar lagi. Seakan-akan mereka berkatakan jangan keluar lagi. Anaknya, orang yang dia cintai semua. Ini akhirnya kita. Awalnya dari seperjuta titik. Kemudian akhirnya hilang, tak berbekas. Apa yang mau disombongkan? Apa yang mau di... Kelebihan apa? Tanyakan. Demi Allah, kita tidak punya kelebihan apapun selain kelebihan Allah Subhanahu wa taala. Kelebihan Allah itulah yang menutup kekurangan kita. Kelebihan Allah itulah yang menutup kesalahan kita. Kelebihan Allah itulah yang tampak pada wajah Anda dan saya ketika berkaca. Yang tampak pada kekuatan Anda dan saya ketika berjalan. Yang tampak pada senyuman yang tersungging dari bibir Anda dan saya ketika bertemu dengan saudara. Itu semua kelebihan dari Allah. Sebelum kita diciptakan Allah sudah dikenal dengan kelebihannya dan kedermawanannya. Siapa yang mengenal Allah? Allah. Sebelum Anda dan saya diciptakan, Allah sudah dikenal dengan kedermawanannya, dengan keutamaannya, dengan segala kelebihan dan keluhurannya. Oleh siapa? Oleh dirinya sendiri. Dan ia ingin dikenal, maka diciptakanlah Anda dan saya. Dan kalau anda dan saya tidak mengenal Allah dalam kelebihan dan keutamaan serta kedermawanannya, innalillah wa inna ilaihi rajiun maka jadilah kita hamba-hamba yang luput kelewat batas memandang dirinya serba hebat, mampu dan seterusnya dan seterusnya. Hati-hati wahai saudaraku, inilah penyebab balak bencana dan inilah perbuatan yang paling buruk di hadapan Allah keangkuhan, kesombongan, merasa hebat. Inilah yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala Ajarkan rasa syukur itu ke dalam hati kita. Hunjamkan ke dalam jiwa kita. Biasakan lisan ini mengucapkan Alhamdulillah wa syukurillah. Ajarkan kepada anak-anak kita. Dengungkan di rumah tangga kita. Syukur kepada Allah. Itu adalah hal yang paling utama. Dan dia adalah yang menyelamatkan manusia dari amarah murka Allah. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum wa kanallahu syakiran alima. Buat apa aku Allah menyiksa kalian, meny menyengsarakan kalian menyulitkan kalian jika kalian bersyukur dan beriman dua ini kriterianya wa kana Allah syakiran alima tidak ada yang lain pak ini jalannya bersyukur dan beriman pikirkan bagaimana cara bersyukur yang terbaik belajar dan bertanyalah kepada orang-orang yang lebih mengetahui dan praktekkan rasa syukur itu demi Allah anda akan dapatkan keberkatan, keselamatan, ketentraman dari rasa syukur itu tadi. Wa تَأَذَّنَ Rabbukum, la in لَأَزِيدَنَّكُمْ la كَفَرْتُمْ إِنَّ kafartum, inn Semoga Allah Subhanahu wa Taala memberikan kepada kita keberkatan di pagi hari ini, sehingga kita menjadi insan-insan yang lebih baik dari hari-hari sebelumnya dalam bersyukur, dalam ibadah dan lain sebagainya. Inna asan al kalam. كلام الله الملك العلام سبحان عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَالْعَصْرُ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم في القران العظيم ونفعني واياكم بما فيه من الايات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته انه هو السميع العليم اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم

الله اكبر الله اكبر الحمد لله على الائه احمده سبحانه وتعالى على جزيل عطائه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهاده ادخرها ليوم لقائه واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الوفي بعبده صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه من بعده ايها الناس اوصيكم بتقوى الله واعلموا ان الله صلى على نبيكم قديما وامركم بذلك ارشادا لنا وتعليما فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وعلى جميع الانبياء والمرسلين وال كل وصعب كل توتى واتباع كل وعلى ملائكتك المقربين واهل طاعتك اجمعين صلاه تعدل صلوات المصلين عليه وارضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وارحمنا وإياهم اللهم أصلح الإمام والأمة والراعي والرعية وادفع شر بعضهم عن بعض اللهم أصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين وأهلك من في هلاكه صلاح, صلاح الإسلام والمسلمين اللهم ادفع عنا البلاء والوباء وموت الفجع وميتة السوء والأمراض والأسقام والغلاء والقهط والجذب والشدائد والمحن والفتن من بلدنا هذا خاصة ومن بلاد المسلمين عامة اللهم أعز الإسلام والمسلمين وقو الإسلام والمسلمين وعال كلمتك إلى يوم الدين اللهم انصرنا والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم اللهم اجعل بلدتنا هذه وسائر بلاد المسلمين بلدة آمنة مطمئنة رخية وارزق أهلها من الثمرات ووسع علينا وعليهم الأرزاق الطيبات، وارزقنا وإياهم العافية والشهادة وحسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل تقبل منا، ربنا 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 تقبل منا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله. <سؤال> إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى يُنْهَى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا له على نعمه يزدكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر